Solinas at a pigare providimentos contra a chie est andadu a su pranzu de Sàrdara. Pro chie ant buscadu in su pranzu no ant a pòdere prus mantènnere sos incàrrigos in Regione. Non finit s'abbolotu chi s'est pesadu contra sos polìticos, dirigentes e funtzionàrios de sa Regione, sos chi ant buscadu in Sàrdara, in su ristorante de sas Termas, in 40, totu sortidos prandende. Dae su chi ant nadu, su presidente de sa Regione, Christian Solinas, est inchietu pro custa faina chi ant fatu. Issu non nd'ischiat nudda de custa sortida, ma sa cosa chi prus l'at fatu inchietare est chi, in su mamentu chi totu sos sardos sunt faghende unu muntone de sacrifìtzios pro pòdere campare, proite sunt totus rispetende sas règulas postas dae su guvernu contra su Covid, custas pessones chi depiant dare s'esèmpiu a totu cantos, urint totu sortidos prandende in trancuillidade. Su presidente est in isetu de ischire proite urint prandende totu paris e cheret ischire totu sos nùmenes de custas pessones. Pro como nemos at atrogadu nudda, ma dae su chi s'est bènnidu a ischire, Solinas at nadu chi totu sos chi no ant rispetadu sas règulas de sa pandemia no ant a pòdere prus mantènnere sos incàrrigos chi teniant in Regione.